Bakunzi ba Magic TV, mumeze gute? Muraho, murakomeye? Kuri micro murako ari Rukundo Ange Meneshe nko mubimenyere. Ama ikiganiro cy'uno munsi, murabona ko tutari muri studio, vyabaye ngombwa ko dushika aha hantu turi. Hama novuga yuko still turi muri entertainment. Kubona ndi ngaha ni kibazo, si vya bindi tumenyereyemo turimo, mugani ikibazo twajemwo kandi twifuza ko mushobora kudufashamo. Still tuguma muri entertainment kuko ni umwana tuje kuraba asanzwe arimwo akora ibintu presque mwese muzi kandi mukunda, murashobora no kumumenya. Afise ikibazo c'ingwara, ariko reka tuyage n'abavyeyi biwe nawe nyene, hama muraza kuvyumva nico tuza kubasaba. Turizeye ko muza kukidufashamwo. Turabakunda cane, murabizi, kandi turabubaha. You and me, you and me, Gabi, sinzi ko babwira kuko abantu benshi barakuzi utuvideo twawe utamba. Utubwire nk'agastori gatoya gusa k'ukuntu wafashwe n'ico ikintu icyo cyose wumva wifuza gushikiriza, kuko hari abagenzi bawe baza kuraba bamaze iminsi banagufasha, bashobora kuronka akavideo gatoya bashobora gupartager. Bon, jewe ukuntu vyatanguye ndi mw'ishure, twari mu ntuze yo guhereza amashuri. Troisième trim. Sinangwa nyene kumva nyene akantu k'aga choc nyene mu maguru. Kinabaza nyene vya bindi dutamba nyene, urazi ko nyene ibintu dutamba ari nyene ibintu vy'inguvu biruhisha. Vuga ati en tout cas usanga ari ibi nyene, nkaca nguma nimasa n'utu antidouleur, nkaca nsubira kuba muzima nkatamba. Mu nyuma aca aguma agenda aravyimba, aravyimba, aravyimba. Bateba biragrava, mu nyuma niho tugenda kwipimisha rero. Ca batubwira ko ngwaye cancer yo mu kuguru, yego. Harya wari wiga mu kangahe? Neuvième, naringiye 11e. Sinzi ko wogira ico usaba abantu nk'akajambo ka nyuma. Bon, ico nosaba nuko bodufasha kuronka izo ntererano, tugashobora gushika harya, ko ni vyinshi bodusaba harya. Nk'ubu basanze bimeze kurya nyene, ibintu vy'amaso nyene, urumva ko bisaba amahera menshi. Ico tubasaba nuko bodutera. Hello guys, genda ukore subscribe kuri chaîne YouTube ya ePublic TV 257. Gahunda yacu ni ukukunezereza uryoherwe, tuguhe ibiganiro vyiza bisukuye hamwe udashobora no kugira irungu. Dusange rero kuri chaîne YouTube ya ePublic TV, ugire s'abonner kugira ibiganiro vyose bishobore kugushikirako, ushobore no kutubona, ushobora no kudukurikirana ku zindi mbuga: Instagram, Snapchat, TikTok, Twitter. Eka mana, uryoherwe natwe. Bisous bisous. Mumeze neza, mama? Ni sawa. Sinzi ko nobaza akazina, ariko ni mama Gabi. Ni mama Gabi, izina ryanje ni Murekerisoni Anosiate. Gabi yari imfura yawe? Ego, ni imfura yanje. Ufise abana bangahe? Dufise abana bane. Kuri iki kibazo Gabi yagize, ryari irya mbere mu muryango mugize umwana agize iyi ngwara. Kandi twibage no kubabwira, sinzi ko muvuga iyi ngwara iyo ariyo. Iyi ndwara, twamenye iyi ndwara nyezina ku itariki mu ntango z'ukwicenda, dukoresheje examen y'iradiyo, niho twamenye iyo ndwara. Ubundi mbere ntabwo twari tuzi ko ari iyo ndwara nyene. Yafashwe aho nyene mu kw'icenda cane? Oya, yafashwe imbere nko muri juin. Ego, ni ibintu vyaje buke buke, ababara buke buke indani, akaba ibintu bihera, hama turamuvuza, hama anyoye nk'utukarma agashobora guhera, akaja mu bikorwa vyiwe asanzwe arangura vy'ishure n'ibindi. Ariko mu gihe gaheze akaca asubira akababara, tukibaza ni choc we yaragize, ibintu nk'ivyo nyene. Urazi ibintu vy'abajene, nkibaza ni choc we yaragize ahandi hantu ntabimenye na wene. Ariko bukebwe vyagiye biraduga biduga, yego. Indwara mwibagiye kwibabwira iyo ariyo. Bon, twebwe abaganga batubwiye yuko afise cancer du genou. Ego, niyo batoye kandi ibipimo biravyerekana. Iyo cancer, abo baganga bakibabwira barabwiye ko ari icizere? Bon, icizere, irashobora gukira mu gihe habaye ibintu vy'ama opération, kuko ni kanseri yo mw'igufa. Ni ikivyimba kiri indani mw'ivi cafekse n'igufa. Ego, rero urumva basubira kwivura. Habaye opération, niko batubwiye ngaha mu Burundi. Mumeze neza namwe? Tumeze neza cyane, yego. Papa Gabi, ikintu cya mbere abantu benshi baca bibaza, baca babaza ati: "Mbega kugira umwana amere gutyo, abavyeyi kuki batashoboye kugira gutereza cyangwa kumutwara ahantu kwa muganga, apfume bamufunga yakiza?" Ariko hari ikintu mwari mwaragize c'inguvu cyo kugira umwana avugwe? Yego, nukuri twaragerageje uko dushoboye ngaha nyene i Burundi. Mwana twamuvuje muri Semuseka, hanyuma turamujana muri hôpital Kira. Yego, babonye nyene ingwara ukuntu imeze, niho baciye batubwira rero ko tworondera ingene tumugeragereza hanze. Nico gituma uburyo bwaratugoye gatoya, nk'ubu tuba twaragiye, mugabo turizeye neza ce dimanche turagenda. Abantu bumvise ngo hanze, baca bibaza: ni hanze hehe? Igihugu ni ikihe? Ubu batubwiye ko twobanza tukagenda mu Rwanda. Mu Rwanda hariho ibitaro batubwiye byitwa Butaro nyene, mugabo kw'ivyo bitaro baciye batubwira ati: "Vyiza mubanza kugirisha ama examen muri King Faisal, hanyuma ama examen akaba ariyo bakorerako." Yego. Mbega aho basaba amafaranga angana gute? Amafaranga badusavye, turavye kuri proforma afise, amafaranga ni menshi, ararenga 2.5 miliyoni z'amafaranga y'amanyarwanda. Ni ukuvuga ko aho ni muri ntuzenya mu ma examen gusa. Ego, ataraba izindi ama soins yandi boba bazomugirira. Tutarandiriye, hamusaba iki cyangwa mubona abantu, kuko abantu nkuko natangwe ndababwira ati ibyo tubasaba turizere ko muza kubidufashamwo, ni igiki musaba? Kuko ndibaza ko ubwo buryo haracaburamwo ibintu, ndibaza. Ni ukuri dusaba ibintu byinshi kuko uburyo ni bukeya. Nubwo tugiye, twaragerageje guterereza mu bagenzi, baragira ama cotisations, abana bigana, eka uwo wese nyine afise umutima w'urukundo yaradufashije. Nico gituma turonse ingene tugenda ubu. Ariko ico twosaba hanini ni uko nk'amashirahamwe, abagira neza bodufata mu mugongo kugira ngo ico gikorwa kiranguke, hanyuma umwana aronke agahengwe. Yego. Bakunzi ba Magic TV, nkuko muvyumva uburyo buracakenewe, ariko nuko bashoboye kuronka gushikayo gusa. Ndibaza Papa Gabi ari mushobora gushika ama soins, mugasanga hakenewe andi mahera menshi mutagiye mwitegekanya, ariyo mpamvu musaba babashigikire. Yego cane. Ni ngira ko kuko hari abantu abo bita aba diaspora, ni abantu bafasha cyane, ni abantu ariko ku bisanzwe, bon, ukuntu bafasha, barafasha umuntu kuko bataba bari ngaha, barafasha umuntu biciye kuri konte yawe, canke ukavuga, novuga ko wovuga nimero ya konte yawe canke nimero za telefone kugira bashobore kugushikira, bashobore kuvugana, bakubwira ati: "Dukoze iki." Nabo ngaha mu Burundi nabo nyene, sinzi ko mwotubwira nimero ya konte bashobora gushirako nk'ikintu, canke nimero za telefone, vyose uko ari bibiri. Ego, jewe nimero ya konte yanje ni muri Bancobu, nimero 15814. Ego, muri Bancobu 15814. Harya harakenerwa Ni izina ni Macumi Gerard. Ego. Nimero ya telefone? Nimero ya telefone, ndafise telefone 79 300 175, ariyo ya Eco Cash. Eco Cash. Hama na 69 320 309 ya Lumicash. Ego. Reka tubashimire mwe muri ko muradukurikirana, kandi tunabibasaba nk'uko n'abandi mwabafashije. Hari benshi mwama mwafashije. N'uyu mwana murabona ko akeneye ubufasha. Turetse n'ivyo nababwiye ati ari muri entertainment, murabizi ko ni wa muziki ndundi aba ariko ateza imbere abaririmbyi, abantu bo ngaha bose bari muri entertainment, abajournaliste, abakina. Ndababwira ko abadanseri ari abantu bakomeye cyane, bafasha ibintu byinshi tutibaza naho tubaminimiza. Donc, nibaza yuko ubufasha canke ni waba atacu ushoboye gufasha, partaja iyi video umuntu ubona ko ashoboye gukora ikintu, nico twogusaba. Hama video irabandanya, ngiye kuraba abagenzi biwe batambana, kuko ntibicaye, baragerageje ivyo bashoboye vyose. Ndabereka video ukuntu babandanije barondera ko bishobora, uko bashoboye kose, bacishije mu mpano Imana yabahaye. Merci beaucoup. Bakunzi ba Magic TV, nkuko twari twababwiye, twahereye muhira, ariko kandi korari igikorwa kiriko kirakogwa na bamwe mu bo bagendanye, bakuranye, bari kumwe muri groupe yo gutamba. Twari twabamenyesheje ko dushobora kuhaca kugira twumvirize, tuyage nabo gatoya. Reka mbanze ndabaramutse, ndabaze n'amazina yawe. Meze neza? Ego, ndashima. Izina ryawe? Je banyita Wesley. Wesley. Nawe umeze neza? Ego, ndashima. Ama izina ryanjye banyita Erlich. Ego, nanjye ndashima. Izina ryanjye ni Destin. Destin, mwese muri groupe Inyenyeri? Ego. Mwari bangahe Gabi akirimwo? Twari turi batanu. No baracarimwe, yego. Iki gikorwa muriko murakora ntimwagihereye aha kuri Vugizo, hari ahandi ku yandi mashure mwaciyeko. Mbe n'ayahe mashuri? Hariyo King School, hariyo BS, hariyo Lycée Rohero aho uyu yiga, n'ahandi he Independante, no ngaha anye kuri Vugizo. Hariho n'ahandi bagize. International baratanze. Baratanze international. Vyari ivyo. Kuri ayo mashuri maze gucako, muraronka uburyo bukwiriye, bukwiye ku buryo bufatitse nyene abavyeyi babona ko bwo bafasha ikintu kinini? Oya, mugabo nyene nayo turonka ni make, mais turashima nyene nayo urukundo. Mugazi tuvuga ngo yuko amera turonka dutoza ko ariko akwiye mu byo bakeneye, oya. Mugabo turagira ingufu nyene, turacariko turakora, abanyeshuri baragerageza kandi bakora bikora n'ingufu nyinshi. Vraiment abanyeshuri nta buryo bwinshi bafise, mugabo ku bintu bako baradukorera, vraiment je ndashima, vraiment kandi turashima, twinyenyeri turashima cyane. Hari abantu bakunze kuvuga abantu batamba, abantu baririmba n'abavoyou, bashobora kubona ko muri abavoyou. Ubuye abavyeyi ba Gabi ndibaza ko bashobora kubona yuko Gabi ibyo bamurungitsemwo, ibyo bamuretse ngo akore, akoreye talent yiwe, babona yuko ari ibintu harimwo urukundo. Mbega uru rukundo abadanseur bo mu Burundi baberetse rwari rusanzwe ruriho, canke ni ibintu vyagenze gute? Urukundo rwari rusanzwe ruhari, rurahari urukundo. Abadanseur vraiment ndabashimira ukuntu bashoboye kutwitaho, baratwitabira ibintu bya Gabi, yego. Gabi abaye umudanseur wa mbere agize ikibazo. Sha, ntabyo nzi, gusa vraiment ni uwa mbere ko mbonye bakoreye ibi inye. Sinabwabone urukundo rw'abadanseur kuri à ce point, c'est vraiment, yego. Ni giki musaba cyane cyane abantu bariko barakurikirana Magic TV, ikintu mubasaba nk'ubufasha kuri Gabi? Icyo twabasaba ni uko bobandanya bashira amahera kuri rya Lumicash mu maboko yashize hajyanye naho azogenda dimanche. Mugabo biracabandanya, mutanga mubandanye mutanga, kuko hari abadashoboye, hari abatari abanyeshuri. Mutubabarire kweri ko twaciye mu banyeshuri, mugabo kenshi niyo twaboneka ariyo nzira itworohera, ko natwe dusanze turi abanyeshuri, ego. Reka tubashimire cyane, tunababwira ko ari igikorwa cyiza cyane kandi mubandanye mukundana. Yego, murakoze namwe, murakoze. Bakunzi ba Magic TV, nk'uko mwabibonye hari amagroupe menshi, ariko kubera ko bafatiriwe ntidushobora kuyaga nabo bose. Byabaye ngombwa ko tuyaga nabo. Hama style nayo ndibaza style ni kuri mwebwe gusa ngaho i Bujumbura, ni mwe mwenyene. Basha, benshi baratwidogera, mutubabarire, nuku vraiment ni foto nuku. Inyeri ziri hejuru. Canke uku. Ni bon nuku byose. Ariko mugitangura gutamba ntimwambara uko? Eh? Tugitangura gutamba kandi Ahubwo kandi tusanze ari byo ibintu biturimwo, binasa biturimwo, yego, turisa vraiment. Baravye abadanseur benshi, genre amastyle ya force skinny pass, tuvuga ati reka reka reka. Impuzu muzikura he? Muraronka isoko ziriko? Niragi iragi ry'abavyeyi. Abavyeyi. Abandi babasigira amatongo, tuba dusigiye impuzu. Merci sana, mwakoze cyane. Nabo murakoze kandi. Murakoze. Tubabwire ko tubakunda cyane kandi tubashimira cyane. Wa muntu uri kuraraba iki kiganiro, ndabigusavye please, umuntu uzi kuhora ufasha ahandi, ndagusavye wirengagize Gabi, ntiwirengagize Gabi. Ni umwana akeneye imfashanyo, ni umwana nubwo abazogenda mu Rwanda, ni umwana agiye, mugabo bakubwira ko afise gusa amahera ya examen, ni ukuvuga ibindi byo kugira amasoins ibiki ntibihari. Please please, mu rukundo rumwe turabibasavye, Gabi ntimumwirengagize. Bakunzi ba Magic TV, turabibasavye ko byamufasha abandi, fasha nawe warafashijwe. Ntawe uzi ejo ahiwe, ntuzi ejo ingene bigera. Ingwara si kuvuga, hari abaza kwibaza ngo ni kubera gutamba, oyaha. Ariko turabibasavye, turabibasavye kandi cyane, turabishimitse, turabafukamiye. Please bakunzi ba Magic TV, murabiyo Ecocash, murabiyo Lumicash, n'igihumbi kirakwiye ko kivuye ku mutima. Merci beaucoup.